adran y Merlod Cymreig teip cob sydd yn cylch y ceffylau a'r dosbarth Ebolesi Geraint sydd gyda ni fan hyn. Yna amrywiaeth, dipyn o amrywiaeth yn y dosbarth yn does? Mae dipyn o amrywiaeth a mi'n credu bod e wedi cael ei gorau ar y frig. Mae dipyn o quality wel, hanner distyn gynta. Mi'n credu bod Welsh safon man hyn na beth oedd yn dosbarth cyn ni. Wel, mae yna dipyn yma, wrth gwrs, brydfa Cales sydd un maen nhw wedi magu sydd y brig ac nhw yn illad y dosbarth blaenor. Dwi'n siŵr bod nhw'n gwenu'n rhywle ac yn gobeithio a bydden nhw'n aros yn y safle yma. Dwi'n siŵr bod y glyn a lyn yn bles iawn. A'r ddoi wrth y fronath Rossi. A mae fronath Rossi wedi gwneud jobyn da fnadw i brydfa Carles. Wel, ydych chi'n gweld dyma'r tri neu'r tair sydd yn sefyll ar top y dosbarth. Carles Giwys, Doni Row Golden Chalice a Brynfa First Edition. Dwi ddim yn credu bydd Paul yn newid lot ohonyn nhw. Newid oedd e ddim... Mae yna rhyw newid a rhyw swapio lawr gwylod y llinell am fan hyn. Y rhai sydd ar pen y llinell, dwi'n meddwl sydd yn gobeithio fydden nhw'n aros lle ydyn nhw. Ie. Pob un, ydych chi'n gweld yn trio dal sylw, trio cael clustiau'r Ebolesi yma. Ar ei flaen. Ydych chi'n gweld yr rhai sy'n dangos ceffyl yma'n gweithio'n galed. Paul Harper yn astudio. Yn gofyn iddyn nhw sefyll ar ei ochr fel yn atho yn y dosbarth gynt. Na hi? Wel, mae'r penderfyniad yn sefyll. Carles Bobby Dazzler sydd yn mynd ar wobr gyntaf, llongyfarchiadau mawr i Jordan Sainsbury. A Doni Row Golden Chalice yn ail. A Brynfa First Edition yn drydydd, llongyfarchiadau mawr. A Llan Idan Truffle yn midwyr. Llongyfarchiadau mawr i bawb ac y dosbarth arbennig o dda yma yn y Merlod Cymreig teip cob. Number 1153, so many congratulations to them. Second then 1133. Well done, mate. Thank you. I bet Glenn and Edward are smiling somewhere. There will be somewhere. Yeah. Right, sorry. Oh, well. Third, 1128. Jordan, you've travelled a bit of a distance to come here to the fair? Yeah, we have, About 200 miles, something like that, yeah, from Southampton. You bought this filly about a month ago from the sales? From the Cobb sale, yeah, that's and paid a little bit of money for it, but it's paid back. It has paid back now, yeah, absolutely. We're over the moon. We're over the moon. She belongs to my father, so yeah, we're over the moon. Well, we did spot him earlier on in the stands. He's one of the first in here this morning, so obviously trying to get the best seat. Yeah, that's it. He wanted to sit in the front. See how it goes. So. Oh, well, congratulations. Thank you ever so much. Diolch yn fawr. Thank you. So many congratulations to Jordan Sainsbury and Charlotte Hill from Bristol, winning this class with Carles Bobby Dazzler. Number 1153. Also a big thank you to the sponsor. Llongyfarchiadau mawr i Mr Ian Sainsbury ar ennill y dosbarth i'r Ebolesi yn yr adran y Merlod Cymreig teip cob gyda Carles Bobby Dazzler. Second, Dawn Broom, Stony Road, Golden Chalice, 1133. Third, 1128, Julie Evans Davis, Brynfa First Edition. Fourth, 1137, Jesse Hanford, Anita Russell. Fifth, 1139, Arthur Jones, Sixth, 1136.